السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. Muazzaz samiin ikram, onorar samne Suratul Nisar uggwá ayat, 55 lombor ayat telawot gorá giyé. Allah subhanahu wa taala toufik dile, onorá yó dua goródde óile Rohingya zubanor maze maani motolob gán boyan goríbolla kucíc gorí. Muazzaz samiin ikram, aijja Rohingya scholaror marifoti kessú uggwá Kuran Corifor ayator mofhum motolob boyan goríbolla, nize yó amol goríbolla ei niyote. Baki Allah taala ye onoráre yó fodode amol goríbolla, buzíbolla toufik douk. Ar Kuranor ekkán azmot bekkúnor dilor maze Allah taala ye bogarai douk. Ibá Kuran fúni baccót endilla ekkán azmot dilor maze bogaraiba, iín hotá Allah ye hoiyé de hotá yián. Yiánor maze hono kisimor cók cubá nai. Ére zodi iín Allar hotá de, yiánor maze honikka adana dorojar cók cubá goríleyó iman no tákibo, endilla jinis. Yiánore beci amolor niyote, beci takrim, tazimor sáte, beci eklasor sáte, eksuir sáte fúna foré. Tóile Allah subhanahu wa taala añárar Khalek, Malek. Tóile zibá añáráre foida goijjé, sára zomin asmanore foida goijjé. Ibáye ki hoór, hás gorí zetará iman ainné, kessú ahkam hár maincólla, ar ére hás gorí hodún ahkam zetará iman ainné. Iman kiyór ainné, yián ehón hoódde. يا أيها الذين آمنوا, ó manúic ókkol, zetará iman ainno. Tóile iman kiyór ainno de? Mani añárar iman ainno, Allah hoódde añárar iman ainno, mani añár wahdaniyotor uore. Añí e duniyaiyanor foida goijjí de, añár sáte honikka córik nai. E híndilla Allah wahdaniyotor uore, mani añár wahdaniyotor uore, mani Allah hoódde. Endilla añár kudurotor uore, añár rahmotor uore. Tóile Allar rahmot hár cizor jinisor uore wasi. Mani, endilla Allah kader mutlak kudurot raké de hétilla. Allah hakim, Allah hikmot wala. Iín bekkúnor uore zetará biccác goijjé. Yar baade Allah ye ze rosul di felaiyé, e tamam rosul ókkolor uore iman, yar baade añárar uore ze Kuran nazil óiye, ze Kuran loiyaré aiccé añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, íbar uore biccác. Tóile endilla manúic ókkolore zine endilla biccác gorór, Allah taala ye ketab goródde, أطيعوا الله، أطيعوا الله, yani tuáñra bekkúne Allar hotáre mano. Allaye zendilla Kuranor maze hukum goijjé, hé mozin soliba, zinottún mana goijjé, hínottún dure tákiba. Etaat. Zendilla zendilla hoiyé, héndilla héndilla solo. Tóile yar baade hukum gorédde, وأطيعوا الرسول, ar tuáñra bekkúne rosulor etaat goríba. Tóile yiántu ziyán jinis mustaqil ainné. أطيعوا maze yó lofzo sigaye amor, lofzo ainné. وأطيعوا الرسول, أطيعوا الرسول maze lofzo أطيعوا ainné. Dibar tokra gorí aní. E hotágan buzadde Allah, Allar rosulor etaat mustaqil. Ei hísabe Allar etaat, goya rosulor etaat, rosulor etaat, Allar etaat. Ere bútottu honókkán fa no zaile íba mumin no óibo, imandar no óibo. Íbare imandar hoó no zaibo deri. Rosulore manne, Allaré no maner, kafer. Allaré manne, Rosulore no maner, kafer. Te ére hono cók cúba nai, yián hotá Allaye hoiyé de. Honikka hoódde óile hádis no maniya, en hoilé híte Kuran no mane. Kiyólla Allaye hókum gorédde Rosulor hotá manibálla mustakil tor uore. Tóile honikka Allaré mani, Rosulor hádis no mani, Rosulor hotá no mani, en hoilé íte yó imandar no óibo. Tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor koul, feil, sobut, iín bekkún mana foribó. Iín óilde hujjot. Ére no manilé íbare imandar hoó no zaibo. Kiyólla ze Rosulor hotá no mane, goiya híte Allar hotá no mane. Etolla manúic íbare imandar hoó no zaibo. Tóile Allah, ze Allar Rosulor taat goríbolla Allaye hókum goijjé, hé hísabe añárar uore foroz, añára mana foribó. Kiyólla Allah taala aró oinno zagar maze foroz hoói diyé, ki hoiyé? وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Allaye hoódde, añár Rosul ze jinis tuáñrar hañsé ainné, íinoré dóro, mani híin mozin amol goró, ar añár Rosule tuáñrare ziínottún mana goijjé, íinottún tuáñra dure táko. Iín Allaye hoiyé hotá. Héndilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor babote Allah subhanahu wa taalaye hoiyé, وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Añár nobi, mani tañí honó hotá monzokká no hoó, añár nobiye, añár Rosule honó hotá iín hoóde híin monzokká háwaiya hotá no, bolke ze hotá iín hoóde híin añí wahí goijjí de endilla hotá ókkol hoóde. Te Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádis iín wahí, forók ki, wahí matlu, wahí gaire matlu. Uún direct Allar torfóttu telawot gorá giyé, nobi alaihissalatu wassalam iínor córh gorí diyé. Tóile etolla nobi alaihissalatu wassalame honó nizor zator torfóttu honó hotá no hoó, hoiyé de híin ó Allar hoiyé de, Allar wahí. Matlu ar gaire matlu híyan óiye de. Kessú uún telawot gorá giyé, ziba Allar torfóttu telawot gorá no za, endilla hotá eddúr giyé. Tóile taatur Rosul aine taatillah. Allar, Rosulor etaat, Allar etaat. Allar etaat aine taatur Rosul, Allar Rosulor etaat. Tóile eddúr foijjonto esposto óiye, wazi óiye, Allar Rosulor mustakil etaat, ere honó forók nai, honó ekkán fana zaile, íba mumin no óibo. Yar bade uggwá lofz hoiyé de ki, وأولي الأمر منكم, tuáñrar bútore ziín ulil amor asé, ítarar etaat goró, tarar hotá mano. Tóile kintu ere lofz siga وأطيعوا hoiyé mustakil no mane de hísabe, وأطيعوا أولي الأمر no hoó de hísabe, taban, Allar Rosulor taban, ítarar hotáre mana goré. E manúic iín, ulil amor iín zodi Allah, Allar Rosulor hókum mozin hotá hoódde óile, Allar Rosulor hókum mozin soli aiyédde óile, Allar Rosulor hókum mozin hotá sunnotor baáre, kitabullah de sunnotor baáre hotá no hoódde óile, ítara maniba de. Ítalla yián ammá icarot yián. Taban. Allah, Allar Rosulor taban ammá ke ítarare mana goré. Allah, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádis asé, لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Há, أو في معصية الله. Uggwári, Khalik ma Allah uggwá. Ze honó uggwá makhlukolla, mane honó uggwá makhlukor etaat gorón jaiz nai, Khalekor naformani maze. Ziba foida goijjé, ziba Khalek asé, híbar zodi honó uggwá naformani óile, ze honó makhlukor etaat gorá jaiz nai. Yián Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sahih hádis. Ehón ulul amor haré hoó, har hotá mana hoódde ulul amor, ere bútore ulama keram ókkole bout mani ókkol boyan goijjé de ere, ulul amorottún murad, ulul amorottún ulama ókkol, tóile ulama ókkolor hotá mana foribó. Endilla fukaha, fekaha din, zetará dinor somoz hásil goijjé. Ar ulul amor zin tuáñra ze honó decór ulul amor ókkol, mane, sordar ókkol, rois ókkol, ar tuáñra nize banaiyó de héndilla onno jamator amir, zin zin hoó, ín bekkún ere bútore camil. Etolla ítarar hotá mana foribó, mogor Allaye hoibar somot ekbar hoi diyé de ki, Kuranor maze hoi diyé, mustakil bábe siga no ani hoi diyé de, inor tabe óile, Allah, Allar Rosulor tabe óile, tarare mana foribó, tara Allah, Allar Rosulor hotár bútore hotá hoódde óile, hókum goródde óile, héte mana foribó. Ar Allah, Allar Rosulor naformani, Khalekor naformani óiye de héndilla hotá óile, honó halotor maze tuáñra mani no faribá, no manibá, yián Rosulullah sallallahu alaihi wasallame boyan goijjé. Hé babote Hádis asé, hás gorí ayat. Yián adori zeno cáre nuzulor mutallek hotá yián hoiyé hádis ibá. Tóile hádis óilde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam uggwá sariya, mane, di feçáiye, hono ekkán muhimor maze di feçáiye, diya, ere sariya, gazuwat, jong, bodilla asé de endilla kessú, uga suga, dhai dhai endilla baz ottor maze, hono hás moksode di feçáito, hono ducmonor hamlalla, endilla tendilla. Tóile di feçáiye de ere Ansaror uggwá maincóre de asé, ki banaiye, oli ulamor banaiye. Tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uggwá hádis asé de, ze niki Allar etaat goijjé, híte añár etaat goijjé. من أطاع الله فقد أطاعني, sóiyi hádis. Tóile ze niki añár ki goijjé, etaat goijjé, híte Allar etaat goijjé de. Yar baade aró hoiyé de ze amiror etaat gore, mane, híte hoó de añár etaat goijjé, ze amiror naformani goijjé, híte añár naformani gore. Sóiyi hádis, mane ze añár etaat goijjé, goijjé híte Allar etaat goijjé, ze añár naformani goijjé, híte Allar naformani gore. Ze amiror etaat goijjé, híte añár etaat goijjé, ze amiror naformani gore, híte añár naformani goijjé. Endilla hádis, sóiyi hádisor maze asé. Ei hísabe hoó de amiror hotá manibálla tarare hukum gore goijjé, ei hísab goríyore amir banaiyore di feçáiye. Tóile amir loiyore hono hotár maze bec kom óiye, amir tarar loi guccá óiye. Tóile amire hoó de tarare, matahati ókkolore, tuáñrare Nobi alaihissalatu wassalamore hukum no goré né, añár etaat goríbolla tuáñrare hukum goijjé de no né? En hoór bekkúne hoó de, ó, añárare hukum goijjé. Tóile añár hotá manibálla hukum goijjé de óile tuáñra hoó de dargwá ókkol zoma goró. Dargwá zoma gorá bái. Baade hoó de oin zalo. Dargwá zoma gorí oin zaillí. Tóile oin zailare hoó de ela oinor maze zam maro. Tóile kessúye era cem óiye, kessúye de zam maribálla sar, ar hodún de asé ruker, endilla endilla hotábattá bec kom óiye. Tóile baade ki hoó de añára Nobi alaihissalatu wassalamor iman ainní de jahannamor oinottú basibálla buli hoi. Ze oinottú basibálla añára iman ainní, abar oinor maze zam maittam, íba ói no faribó. Añára zaiyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallamorttú zaiyóre hotá yián hoó foribó. Te ítara endilla hotábattá hoór maze oino niya giyé goi, amiror guccá yó faní ói giyé goi bahára. Tará zaiyóre Nobi alaihissalatu wassalamor hañsé giyé, Nobi alaihissalatu wassalamor hañsé zaiyóre hekaya yián boyan goijjé, añárare amire endilla hukum goijjé, añára amiror hotá no mani, añára zam no di. Te tuáñra Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoó de, فقال: لو دخلوها ما خرجوا منها إلى يوم القيامة. الطاعة في المعروف. Tuáñra zodi oinor maze zam maittá goiltá, kiyamot foijjonto hé oinottú neeli no faittá, kiyamot foijjonto hé oinor maze zolattá foitto. Baade hoiyé de, الطاعة في المعروف. Etaat hoó de maruf jinisor maze, zin córiyotor hukum mozin óile, córiyotor naformani no de, córiyotor birudde no de, héndilla jinisor maze tuáñra etaat goríba de. Mane oinor maze nizore nize gora diya, nizore nize halak gora, yián córiyotor maze nai. Tuáñra zam maittá oinot, tuáñra kiyamot foijjonto oinor maze zolat tákiba. Tuáñra beci bála goijjó, no mano, amiror etaat hoçé gora foré de, maruf kamor maze. Etolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, الطاعة في المعروف، لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Allar naformani de héçe hono mokluk, zeto boro amir ók, bacca, folana, dosana, alem, zedún hoiba ho, zedún ore uli amor dóriba dóro, héçe bútore fuainde bafor hotá mana, bafe uli amor fuaindor. Héndilla beçiye beçar hotá mana, Allar naformani óde héndilla maze jaiz nai. Kiyólla ze beçiyaindor babote héndilla hádis asé, beçiyaindottu beçaindor hotá héndilla mana foré de, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sóiyi hádisor maze hoiyé de, zodi Allah baade honikkáre sójda goró jaiz táito buli, añí beçiyaindore hukum goittám de beçaindore sójda goríbolla. Beçain hoó de, íba beçiyaindolla héto boro jinis. Kintu héçe giyó naformani, Allar naformani óde héçe etaat jaiz nai. Héndilla ma bafor etaat fuaindolla. Ze ma bafor babote héndilla hoiyé, tuáñra ma bafore uf neele de héndilla hotá no hoiyó. Ma bafottú tuáñrar hotá, tuáñrar hás harabat dekíyore uf hoó foré de héndilla hotá uddá no hoiyó. Héndilla ma bafor etaat uddá jaiz nai, zodi córiyotor bar óiye de óile. Allar hókumor baáre ói giyé dé óile. Etolla الطاعة في المعروف, endilla الطاعة في المعروف, endilla لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Allar naformani ódde héçe honó moklukor etaat jaiz nái, héçe hár mokluk, hár uli amor ulama ó bekkún goli giyói. Tóile híyar baade Allah ki hoór? Yar fore jumlar maze hoódde, وإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. وإن تنازعتم في شيء. Tuáñra honó jinisor maze zodi ektelaf ói giyé dé óile, amir loiyaré ektelaf ók, ulama keram ókkol ektelaf, ulama keram ókkol ulil amor dóro, endilla amir ókkol ulil amor tuáñra honó ekkán hotár maze tarár loi bec kom ói giyé, ya tuáñra tuáñrar afosor maze hotár maze honó ekkán bec kom ói giyé. Mane amir ekkán hukum gorer, ya to ulama keram ókkol ekkán hotá hoiyé dóro, híyanor maze tuáñra ektelaf ói giyé, tuáñra buzí no faror, coriyotor mukálef lager, ene borabor no lager, akole toslim no gorer, mainto mone no hoór. Héndilla honó ekkán tanazu, honó ekkán bec kom, honó ekkán ektelaf ói giyé dé óile, tóile híyanore tuáñra hoçé dile zaiba? فردوه إلى الله والرسول, tuáñra híyanore Allar torof, Allar Rosulor torof ruddu goró, louthai do, muraja goró héçe. Allah, Allar Rosule hoiyé né só hotá yián. Masalan, honó uggwá ulamaye fotowa ekkán bair goijjé, ére saáte tuáñrar akole yián no lo, yián keéngorí hoi faribó? Yián tuáñra Kuran hádisor maze zaré hól yián tuwó, yián Kuran hádisor muwafek óiye né gair muwafek? Tóile Kuran hádisor maze tuáñra hól yián hámaha faiba de. Tolla Allah ye hoi de kiyólla, Allah subhanahu wa taala din yiánore hoñtté mukammal goijjé, Hajjatul Wadar maze mukammal gorí diyé. Ki hoiyé de, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Hajjatul Wadar maze Allah subhanahu wa taala, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame Allar ayat ibá fori hoiyé de ki, Allah ye hoódde, أتممت لكم دينكم, tuáñralla dinore ekka fura gorí diba lagi. وأتممت عليكم نعمتي, tuáñrar niyamotore tuáñralla fura gorí di. Baade Islam dormo loiyaré, ورضيت لكم الإسلام دينا, din etebare, dormo etebare, Islam dormo loi tuáñra loiyaré Allah razi ói giyé. Tóile fura dinor masala fura gorí félaiye, Kuranor maze saf saf. Endilla yar baade Nobi alaihissalatu wassalam saf saf kúli kúli inor boyan gorí di félaiye. Kuranor maze ijmal táileyo hádise tofsil gorí boyan gorí di félaiye. Tóile etolla tuáñra hámaha Kuran ar hádisor maze hotá hín faiba de, etolla ki hoiyé de, فردوه إلى الله والرسول. Tuáñra buzí no faror, ektelaf óiye, bec kom óiye, e Kuran ar hádisor torof ruju gorí, intu masala hól goró. Etolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ódde hádisor maze boyan goijjé de asé, diyan jinis tuáñralla buli añí eri zai goi. تركت, diyan jinis de asé, eri zai goi de héçe, ki hoile, Kuran ar de hádis. Tóile inore zodi tuáñra dóri ar solot dóile, tuáñra honódin gumra no óiba. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame boyan formaiye. Ki hoiyé de Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádis ibá, تركت فيكم شيئين لن تضلوا ما إن تمسكتم بهما كتاب الله وسنتي. Mane añár Allar kitab, Kuran, endilla añár sunnot. Mane, تركت فيكم شيئين ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا بعدهما. Yar baade tuáñra honódin gumra no óiba, e diyan jinis tuáñralla cúri zair, inore zodi dóri solot dóile. E bóle كتاب الله وسنتي. Allar kitab, Kuran ar añár sunnot, añár torika moto. Etolla, فردوه إلى الله والرسول. Yar baade hoódde ki, إن كنتم تؤمنون بالله. Tuáñra zodi Allar uore iman anot dóile, biccác goijjó dóile, ahérator dinor uore biccác goijjó dóile, tuáñrattú híndilla gorá foribó, híndilla gorí sola foribó. Yián óilde ذلك خير وأحسن تأويلا, yián óilde beci ki bála. E endilla gorí aré tuáñrattú, tuáñra Allah, Allar Rosulor hotá, ulil amror hotá, ziín hoilam ulil amror hotá, mocrut bicarot, corotor sáte mocrut, Kuran hádis mozin óile héndilla mana foribó. Te héndilla mana óile yián óibo de Allar etaat. Rosulor etaat, ulul amror etaat. Ulul amror etaat to hár októr maze gorá foribó. Tuáñttú bála laga de, ín hádisor maze asé, bura lago. Ulul amr ekkán hukum goijjé mana foribó, mogor ki no foribó? Kuran hádisor mukhalef no foribó, córiyotor biruddé ham no foribó. Héñtte maniba de. Toi zeén hoilam, honó ekkán ikhtilaf óile, yíanoré hoikká uthai diba, Allah taala Rosulor torof. Zodi tuáñra Allah taalar uore kiyamotor dinor uore iman rakó de óile, yían óilde tuáñralla bála, ذلك خير, yían óilde tuáñralla bála, وأحسن تأويلا, ar anjamor etebare yían beci bála anjam. Ahéri anjam yían tuáñralla beci bála anjam óibo, bála óibo tuáñralla yían. Baharal, hotáre aró lamba goittó saile aró lamba ói zai fare, gorí fare. E hotá barir maze fura félai. Etolla honíkkar etaat, Allah, Allah Rosulor etaat bade, Allah, Allah Rosulor etaat mustokil, Allar etaat mustokil, Allar Rosulor etaat mustokil, Allah Rosul masum. Allah Rosulor to honó guná hotá ói no fare, etolla direct Allah hoi, Allah Rosulor direct etaat gorí fella honó hotá sára. Kintu umra zin asé, ulul amr zin asé, hín bicarot, etolla hín honó masum no, ítarattú golti sui ói fare. Tóile etolla ítarar hotáre manite Kuran ar hádis mozin óiye de, endilla óile maniba, endilla no óile no maniba. Saf saf Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoi diye, etaat maruf jinisor maze córiyotor borabor de héçe, ar لا طاعة لمخلوق في معصية الله, Allar naformani óde endilla zagar maze etaat goron amiror jayez nai. Bade aró hotá kissú lamba ói zargói, aró bout hotá asé e babote. Baki lamba óileyo fúnti betal óibo, etolla eddúror maze céc gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.